jaun, Chasat Houbung Platinum Jubilee a hung teiyun. Ahung lhung ding nisim 30 Olha, kum 2025 nikho le KBC Gambih number 17 sunga um Central Church Chasat in kiphudoh kal kum 75 lhinna kimang ding ahi. Jubilee theme ahile, Christa a khat le khat kingaidam un. Ephesians bung 4 chang 32 ahin, chule kin thempu Reverend Tinboulen Haokip, Church Pastor hiding ahi. Chasat Houbung hi achesa nisim 15 Elha, kum 1950 nikho a, che masa, Pu Tongdem Haokip, Pi Ngaijalhei, Pu Chomthang, Pi Manghat, Pu Seijang, Pu Yamnet chule Pu Ngukosei hon, Evangelist Thangkhopao Touthang a kona Christa huhhingna ana kisan jouva ana kiphutdoh ahi. Sah le lhanga um sopi u le nao, khosunga pat numei jinei doh ho, akichou doh ho, hangsung mi ho chule Chasat Houbung ngailu jouse, hiche Platinum Jubilee a hung tei din kouna kahin nei uve. Jubilee chibai.